Phuru chingduk arni ketalon. Karbi Rong Asar Amei atum pen Langvoku along Village Court aphuthak mei kepadopon. Kardom, Time News Diphu kelang arat do-an aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Puja Terangpi, lasi non birta thepi arju-iktha. 16 Vosik arni pirthe adangpi Lokhimon adhorom kekroi arat atum mena Lokhimon adhorom akurusar Lokhon Ingti Hensek mahang kethek arni pachetongdunsi Vosik 16 Kuru chingduk arni pemanponlo. Lasi pirthe adangpi along Lokhimon adhorom kekroi arat mate Lokhimon dovan along tin ta talonponlo. Lasonsi hini dovan longri Bapuram Terang Lokhimon dovan along setame mesen pen 16 Vosik Kuru chingduk arni talonponlo. Sai angdeng porphai 4 adap mena Jongjung dovan milur chepaklar. Porphai 6 adap Don Chingrum dovanpi along kadokave arat chetongsi Arnam asai angdeng pangchengponsi porphai 9 apor an Arnam asai angdeng pachunponlo. Puthot porphai 9 ra chitim apor pen Arnam alun pen kekan kelun chepateponsi ning arong chepiponlo. Bapuram Terang Lokhimon dovan riso ejang chingrum amei meiphu Rajen Tokbi pen alamthe. Pini nelitum 16 June mate Kuru chingduk ketalon abangke nelitum Lokhimon aron akurusar pirthe karche arni lo. Lasi pini nelitum pirthe adang Lokhimon aron aphan kekroi arat do-an ke pini adovan tin setame ro archuponlo. Lasi pini nelitum Bapuram Terang Lokhimon dovan setame adap adap porphai 4 pen kelun kekan pen ke Lokhimon aphan kero karchu pen chenglo kelun kekan. Lasi non arni kangsam porphai 4 an ke puthot sai angdeng ingtonponpo. Neli men ke Rajen Tokbi, lasi neli ladak Bapuram Terang Lokhimon dovan along riso ejang chingrum amei ameiphu. Rong asar kachari aphan certificate alo keronpon kaprek ajok Karbi Rong Asar Amei atum pen Langvoku kejoi kelang adim along mei kepadopon. Karbi Anglong arlo havar tin ta rat det kapangriponji aphan aron ateng pen rong asar batponlo. Laso ateng pen rong asar aphan kehot alo KAAC pen kepiponji aphan chesikponlo. Laso ateng pen KAAC CEM aphan Karbi Rong Asar Amei pen kachetongdam ahut ke ronlapnon pusi laso ahut pachinipon sita labangso a-certificate alo komatne EM lapen MAC along dokok ke aron kali. Lasi labangso alo prapjin pen nangpi nangpo lapen rong asar kalipin aphan pipon longle lapen amen kechoktang atum aphan ke ronponlap nangpo. Jongsi nangpipe pulote aron ateng pen chesong nangkokpo pusi Karbi Rong Asar Amei atum pen Vosik niphai 16 arni Langvoku kejoi kelang adim along mei kepadopon ahut cheparaipon. Lapen KAAC aphan rong asar atum aphan hong phara pinangji pulo. Kipi ateng pen komatne pherangke ahem kimke ra rong asar ahem vek kimpiponji aphan lapen kapachetanglapji aphan choningripon. Lapen kevangji aningkan KYF ingdeng 50 kechok ahut ke nelitum rong asar atum aphan ta riso ejang atum pen kangthum karni padopon asonte chelangme muchetji puta chingki chethanpon. Labangso amei along meiphu Dhorom Teron lapen konchunbang Rupam Hanse atum pen mei japonsi havar 26 rong asar atum chetongdunsi ardi pidun. News Desk Report, Time News Diphu. To pini dak Langvoku along ingdeng 50 Karbi Rong Asar Amei Executive amei kepadopon pherangke amei atum aphan kardom pajirlo. Lasi pini nelitum ladak la chiklo jon thom asap o kesang matangte bidi sere chepachoi lapen ke la village court kelong kelongle lahaihui aputhak mamat arong si kelong kelongle ma pu lahaihui nelitum pini birta chala kachipi pen komat si longle pen an pi kami nelitum pini thek pon longlo. Lasi laso aputhak alam si nelitum sedak pen pini chingvai pon. Lasi pini nelitum dak Langvoku along mei padu pon. Lasi nelitum la jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame pini nelitum Karbi Anglong adak along korat throk Karbi rong asar, kadangte rong asar atum aphan la Sariat Teron Re aso aputhak ta itum chethan chimum ponlo. Lasi itum dak havartin pen nangkethan matangte, nangkechimum matangte, itum aphan nangkethan ateng pente long korat throksi matangte nerkep bak dolang Teron laple pu alongsi itum ardi ponlonglo. Sitame Autonomous Council CEM abangke je ron lamoi pusi alangli ke kedamtang Taralangso along sitame havartin pen bang phopho an ke ron janglo. CEM aphan chetong damlo. Je prapjin pen ron lamoi pusi alangli jangke pulo, alangliphan akoi athai ave. Tangte komane abangphu a chairman pune, MAC pune, EM lone, alanglitum arideng bikok ke lake aron kali pusi nelitum pini sodak pen dak Central Executive Meeting pen cheparai ponlo, lapen ke pini sitame pherangke angno thanlo je nelitum prapjin pen jongsi la hithi angbong jongsi ron patangte pulote nelitum bang sai angdeng deng penangkok. Lapen thu nelitum la keron along mane amen pahi vangjui, mane amen chokchedet, lapen ke kalidet arong asar aphan rong asar kehok, labang nelitum ta mane kechokche dokok tahai mene, ta lahai kechokche abangphu ke ingtonkok nangpo, ta kechok an ke ron lap nangpo pusi nelitum abangke pini kardak pen parai ponlo. Lapen thu jongsi klemkle pulo tangte nelitum ta sodak pen tame kesong pon nangkok pusi pini bangso amei pen ta cheparai pondetlo.